и нахаца йолу юкъаметтиг дуьйцучу хенахь, кхето гӀертачу хенахь, нахаца кӀеда-мерза хилар. فقولا له قولا لينا. ХӀинца вайна тӀехь тӀевогӀур волу Муса пайхамар дийцарехь, АллахӀа омра муха дира Мусага, ХӀаруне: فقولا له قولا لينا. КӀеда дош алалаш аш шиммо. Хьаьнга, я АллахӀ? Хьаьнга ала боху Ахь кӀеда дош? Хьо ваа вац, со ву Дела бохуш волчу ФирӀавнега? ХӀаъ. А хӀунда? لعله يتذكر أو يخشى. Кхета там бу иза, я Делах кхера там бу иза. Ойла ехьа цу гӀуллакх. Ва муха, ФирӀавн кхета там буй? ХӀаъ. Делах кхера а там бу? ХӀаъ. А вайна дукха сиха мухӀар ма туху, и кхетар волуш вац. Делал хьоьгахь ду иза. Хьоьга хьан доьссина и Делал? Ахь схьаэцна и Делал? Мила кхетар ву, мила кхетар вац, ялсамане мила воьду, жоьжахате мила воьду? И список хьоьгахь ю? ТӀаккха ахь муха бо и сацамаш? И кхетар волуш вац. И нислур волуш вац. Цуьнга дийцича эрна ду. Дукха дийцина, мел 900 шарахь Нухь-пайхамар санна. Моццул дукха дийцина ахь? Ахь 9 сахьтехь ца дийцина. Дера дийцина бахахь, 9 баттахь дийциний ахь? Дика ду, каро там бу вайн оццул дийцинарг. 9 шарахь дийцинарг караве тӀаккха. 9 шарахь дийца а дийцина, цул тӀаьхьа и къамел деш верг караве, ас дукха дийцина ца кхетта бохуш верг. А Нухь-пайхамара 900 шарахь ца дийцинера, кхин 50 шо. Оццул хан чохь дийцича ца кхетча, цхьаьг эззиг болчара бен ийман ца диллича, тӀаккха оццехь элира Нухь-пайхамар, хӀорш кхетар болуш бац. А вай 9 минотехь къамел дой, тӀе мухӀар туху, хӀара кхетар волуш вац. И нислур волуш вац. Цуьнга дукха дийцина эрна ду цуьнга дийцича. Мичахь ду и хьан Делал, гайтахьа суна? Мичара даьлла те хьуна и Делал? Мел дийцича эрна дуй, хьуна мичара хаьа? Цундела АллахӀа дина долу омра Мусага а, ХӀаруне а цхьаьна: кӀеда дош алалаш. Ва хӀоккхул боьхачу стаге кӀеда дош ала боху Ахь, я АллахӀ, бах. Ва хьо ваа вац, ша ву Дела бохуш лелаш ма ву иза. ХӀумма а дац. ХӀумма а дац, ала кӀеда дийца. Шогаллица гӀуллакх хир дац, кӀеда дийца, хаза дийца. А хӀунда дийца дезаш ду иза? لعله يتذكر, кхета там бу иза. ФирӀавний? ХӀаъ. أو يخشى, я Делах кхера там бу иза. Делах кхерар даг чохь меттахдала там бу цуьнан. Аша шимма кӀеда дийцчахьана, хаза дийцчахьана. И ду бусулба дин. Бусулба дин иштта ду. Хьуна хетачу кепара лело дезаш дац иза. Я хьайна луучу кепара лело дезаш дац иза. فاستقم كما أمرت. Хьайга омра ма-дарра нислохьа, боху АллахӀа. И ахь деш долу даӀват, нахана нийса дерг дийцар, уьш кхето гӀортар, хьайна ма-хетта дийцахь, ца боху. Дуьйцуш верг хьо ву, хьуна воле хуур ду, хьайна ма-хетта дийца, ца боху АллахӀа. Хьайга омра ма-дарра дийцахь иза, боху. Ваьлла хьо, хьан болх кхин бац хьан болх цу юкъахь. Ша бохург лардичхьана ваьлла хьо, боху. Хьайга омра ма-дарра дийцахь иза нахе. А муха дина Ахь, я АллахӀ, омра? ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Хьайн Делан новкъа нах кхайкха ахь хьикматца а, хазачу хьехарца а. Кхечу аятехь: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо шога кӀоршаме дош долуш хилахь, хьайна гонахьа берш дӀа а бахана вуьсур ву хьо. Вай пайхамаре деш къамел дара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду-кх Дала омра динарг. فقولا له قولا لينا. КӀеда дош алалаш цуьнга. لعله يتذكر أو يخشى. Кхета там бу иза, я Делах кхера. ИбрахӀим: «يا أبت، يا أبت، يا أبت». Юха-юха: «ХӀай шен да, хӀай шен да», – бохуш. Мел деза вайна и масалш? ДӀадешахь Къуръан. Хьо вуззалц карор ду хьуна уьш. И ду-кх АллахӀа омра динарг. Цу кепара дийца боху хьоьга АллахӀ. Хьоьга дина долу омра иштта ду. ТӀаккха хьо ваха а гӀой, хьайна хетачу кепара ма дийцахьа ахь. Дийцина шога доцуш, гӀуллакх ца хуьлу шога дийцича бен. АллахӀана ца хаьара шога дийцича бен гӀуллакх хир доций. КӀеда бен ма дийца аьлла. КӀеда дийца бохуш массанхьа билгалдаьккхина волу АллахӀана и шога дийцича бен хӀинца ахь бохуш долу гӀуллакх ца хуьлу бохуш дерг. И шога дийцича бен гӀуллакх хир доций АллахӀана ца хиарий, ца хаарий? Хьуна хиъна иза. Цундела хьайна хетарш, хьайна луурш, хьайн дегӀан лаамаш Ӏаддитина, цу АллахӀа ма-боххара кхочуш дичахьана ваьлла хӀора а. А цу АллахӀа бохуш дерг а, нахе дуьйцучу хенахь кӀеда-мерза хилар, и нах кхеташ бац аьлла, я кхетар болуш бац аьлла, царна сацам бина, уьш охьакхиссина дӀа ца вахар, уьш мелхо а кхето хьажар, цаьрца бех некъ дӀакхехьар. Хьала вахьа а дӀавоьдуш валахь а, тӀаьххьара ваха везаш цу тӀе даьллехь а хьан гӀуллакх. ТӀаккха хьайн адамалла ларъе ахь. ДӀавоьдучу хенахь ша царна неӀалташ кхайкхина, царна сардамаш а доьхна ца вахара ИбрахӀим. Мелхо а: «سلام عليك, марша Ӏойла хьо. سأستغفر لك ربي, сайн Деле гечдар доьхур ду-кх ас хьуна. КхидӀа хӀума дац сайн. Массо а агӀор хьо кхета хӀума хьаьжира ша. Хьо кхеташ вац, кхидӀа хӀума дац шен, гечдар доьхур ду ша». Ткъа вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀаифехь тӀулгаш тоьхна ша схьавоуьйтучу хенахь, ши деана лаьмнаш тӀехӀоттийна малайко, хӀара ши лам тӀе бахийта ша аьлча, Деле доьхуш: «Я АллахӀ, ма бехьа уьш хӀаллак». Цхьаъ ваьлла, церан тӀаьхьенашкахь бусулба вала там бара-кх. Макки чуьра ша араваьккхина дӀавоьдучу хенахь а цхьа а сардам ца боьллира, цхьа а вонца доӀа ца дира. Мелхо а шена и Макка езаш хилар, шена и хьоме меттиг хилар, цунах дешнаш аьлла дӀавахар. Иштта кхин мел ду и масалш. И ду бусулба дино хьоьга омра деш дерг. Ас хӀора меттехьа цу пайхамарийн гӀиллакхаш ахь лардар. Хьайна ма-хеттара дӀаваха ца гӀерташ. Хьайн дегӀан лаамо хьайга ма-баххара дан ца гӀерташ айхьа дийриг. Дала хьайга омра ма-дарра кхочушдеш хила везаш вара хӀора а.